Mae cystadleuaeth Ultimate Freestyle yn denu freestylers peildroed o dros y byd I gyd. Mae hon yn gamp hollol wahanol I beildroed. Allai fod yn beildroed yw'r da a ddim yn freestyler, neu'n freestyler a ddim yn beildroed yw'r da, dwi'n meddwl. A mae Ash di gosod her I fi, cystadlu yn ebyn rhai o goreuon y byd. Bydd hi'n hawdd bydd? Wel, Ash, dwi erioed I gwneud freestyle o blaen, ond dwi wedi chwarae dros Gymru allai wneud hyn yn hawdd. Gen ti unrhyw dips I fi neu ti isio fi roi tips I chdi? Tip fi I ti, dysgu gymaint o triciau, fel around the world. Crossover. Beth am around the moon. Dwi angen ymarfer. Ti angen ymarfer lot. Sbiwch arnyn nhw. Tric ar ôl tric ar ôl tric. Maen nhw'n gallu gwneud pob dim. Mae yna fois di ddod yma I gystadlu o'r Iseldiroedd, o'i Werddon, hyd yn oed Brasil. A mae pencampwr y byd, Andrew Henderson, hefyd I ddod yma I gystadlu. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Fi sy'n mlaen nesa. Pob lwc I fi. Dwi angen o. Away to the Jones, please step up. Sorry for getting your name wrong, I won't get it wrong again. I'm going to show these boys what being a professional footballer is all about. Well done. Oedd hynna'n waith caled. Amser byr I ddysgu lot o driciau. Gen I lot o barch am y bois yma rwan. Sy'n eisiau, Ash? Da iawn, ond sticiau di siarad I pêl droid. Digon teg.